Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Romeo Umali ndi mzangayu Savita Wirima kumapoyamba na mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu mdziko muno pamene akhala kukondwerera Eid al-Fitr. Boma lati likuunika malamulo ona za anthu amene akulowa mdziko muno pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Ndipo ripoti lathu lapadera likuunika zogwiritsa ntchito luso lamakono lodzera uthenga makamaka lopezera uthenga pa makina a intaneti lotchedwa AI pofuna kuthandiza odwala. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino asilamu mdziko muno pa chikondwerero cha Eid al-Fitr pamene anasala kudya kwa mwezi. Iwo awalimbikitsa asilamu kuti pamene akumaliza mwezi wa Ramadan umene ndi nyengo yodzipereka mapemphero ndi kudziunika kuti akhale akhalidwe abwino ndi achisoni. President wa dziko linoyu watinso mweziwu ukhale chikumbutso chakudzipereka kwathu polimbikitsa mtendere, chikondi ndi umodzi zimene zimaonetsera kupambana kwa dziko lathu. Ndipo namalenga Allah akuti alandire kusala ndi mapemphero awo ndi kuyikiza madalitso ake pa iwo, manja awo ndi dziko lathu. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zomangamanga ndi chitukuko a Japi Mhango yati sabata yozakambirana imene yangothayi yakhala yopambana pothandizira dziko lino kupita chitsogolo. Amhango anena izi ku nyumba ya malamulo pomaliza pa zokambirana za sabata ino. Zambiri mulipotili la Lonjezo Msodoka. Nyumbayi inayamba zokambirana zake msabatayi aphungu atatha masabata awiri ku makomiti osiyanasiyana kuzukuta ndondomeko ya zachuma ya mu chaka cha 2026-2027 yomwe anayikonza. Choncho musabatayi aphungu akhala kuthira ndemanga pa ndondomeko komanso kufunsa mafunso ndi kupeza mayankho kuchokera ku maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana zokhudza zitukuko za m'madera awo. Poyankhula pa mapeto a zokambirana sabata ino, mtsogoleri wa zokambirana nyumbayi yemwenso ndi nduna ya zomangamanga a Japi Mhango ati sabatayi yakhala yopambana kunena kuti aphungu ambali ya boma komanso otsutsa anapereka maganizo awo komanso mfundo zogwirika zokhudza ndondomeko ya zachuma ya mu chaka cha 2026 komanso 2027. Sabata ino zokambirana mnyumba ya malamulo zaenda bwino kwambiri. Mukumbuka kuti tikuchokera ku macluster choncho nthawi yochulukirako inaperekedwa ku onini azipani makamaka chotsutsa kuti aikipo mlomo pa nkhani ya budget komanso makomiti akuluakulu ngati ya budget and finance komanso maclusters. Mkatimu aphungu anali ndi mpata woyikapo mlomo pa mene ya zachuma ayiyalira. Choncho ndinganene molimba mtima kuti zokambirana mlungu uno zaenda bwino kwambiri. Nthokoze mbali zonse za nyumba ino, kumbali ya boma, kumbali yosusa tonsefe talankhula mofanana konse kuti bajeti tagwirizana nayo. Zokambirana zisanathe nyumbayi, phungu wa dera la Balaka Ngwangwa a John Jackson Bamusi anayamikira ndondomeko ya zachumayi ndipo anathokoza boma poyika ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary ndi sekondari kunena kuti izi zathandizira kuti ophunzira ambiri mdera lawo akwanitse kupeza maphunziro mosavuta. Ana ambiri amalephera kumaliza sukulu yawo chifukwa chosowa school fees. Ndi kuyamikira kunena kuti programu iyi imene imala imonse ifeso ana kwathu apindula. Zokambirana nyumbayi zinapitiriranso ndipo phungu wa dera la Tcholo Tekerani Amavuto Sandra Mscott anapempha nduna ya zamalo kuti ipereke malo mbali mwa msewu wa M1 omwe boma la Tcholo lingamange zitukuko zosiyanasiyana kuphatikiza kukuza misika. Iwo ati izi zithandizira kusintha maonekedwe a bomali lomwe lili ndi minda yambiri. Atithandize kwambiri ife anthu a ku Tcholo kutipatsa malo amene azungulidwa ndi malo amene timapanga ma business, ma trading centers ofunika kwambiri ngati pa boma penipeni pa Tcholo, ngati mmene pali pa number 1 komanso pa Makwasa
ndi pathunga kuti malo onse amene azungulira amene atimanga kwambiri tikukanika kukula mu business tikukanika kumanga zomangamanga zoti zitithandizire ma business athu akwere komanso malo aonekere chifukwa cha ti amene watizungulira tikufuna tapemphe anduna kuti atithandize malo amene aperekedwe kwa anthu ayambe kuagwiritsa ntchito. Kufikira apa nyumbayi yayamba yayimitsa kayi zokambirana zake mpaka lachiwiri mamawa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Nduna zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack na Malomba yapempha kampani zimene zimapereka intaneti mdziko muno kuti zidzigula katundu pamodzi ndi zimene zingathandize kuti adzigula katunduyi pa mitengo yotsika. Ana Malomba amanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera imodzi mwa kampani imene imapereka intaneti mdziko muno ya Optic Fiber Communications OFC. Ndunayi yati yapeza kuti kampanizi zimachita zinthu pazokha zimene zimachititsa kuti adzigula katundu mokwera. Everest Ching'ambe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ana Malomba ati boma likulankhulana ndi kampanizi kuti zigwire ntchito limodzi maka akamagula katundu wa intaneti m'mayiko ena kuti mitengo ya intaneti ikhale yotsika mdziko muno. Ngati zili zinthu data ili yodula anthu ambiri sangakwanitse. Ndiye chofunika kuti tiyesetse kuti mtengo wa data ukhale wochipa. Kuti anthu akagula data ija aziyankhula mwina kamene adzigwiritsa ntchito nyengo yayitali komanso izikhala kuti njokwanira yakuti anthu akutha kugwiritsa ntchito pa nthawi yake. Zimene kuti zichita bwanji. Aliyense akumapita kumakagula malayi munoto. Anzathu mayiko ena kumakhala kampani imodzi imene imapita nikagula kunjako kumabweretsa kuno. Chifukwa fiber yoti makhala kuti ena akakuti tengera kwina kwake ikubwera kuno connectivity. Ndeno mmafunika kuti kumene kwako kwanzathuko ngati ku Tanzania kuli kampani imodzi imene imatenga ndikumagulitsa kwa anthu ena. Igulitsa kaya kuti enemu ya kumeneko kaya ndi Airtel ya kumeneko kumagulitsa. Koma kunoko chimene chimachitika nchakuti Eskom kampani ya boma ikupita kukagula komweko onanso Airtel akagulaso komweko onanso enanso apitaso kukagula komweko. Zimene zimapangisa kuti kogula kuja tisakhale ndi ma discount. Boma likufuna kuti mwa anthu 100 aliwonse 80 mwa iwo akhale ndi mwayi olumikizidwa ku internet pofika mchaka cha 2030. Mkulu wa kampani ya Optic Fiber Communications OFC Stella Senti ati kampani ndiyokonzeka kulumikizitsa malawo ambiri ku intaneti kuphatikizapo enanso akumudzi ndipo anthu adziwenso kuti nyumba iliyonse yomwe ili ndi magetsi a Eskom ili ndi kuthekera kulumikizidwa ku intaneti ya kampani. Anthu akumudziwa tikuwasamalira chifukwa choti panopa kumene tikulowera ndi kumudziko chifukwa chake ndikukamba zonena kuti network yathu ili district ina iliyonse tikulowera kumudziko kuti aliyense akhale nawo ndi mwayi okhala ndi ma digital services. Kampani ya OFC ndi imodzi mwa kampani yomwe ili pansi pa kampani ya magetsi ya Eskom ndipo ili ndi nthambo za intaneti zokwanira makilomita 7,000 kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Everest Ching'ambe, MBC, Blantyre. Nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mukito yati boma likuunika malamulo amene cholinga chake ndikuteteza anthu amene akulowa mdziko muno mosatsata malamulo komanso kupereka zilango zokhwima kwa amene akulowa mdziko muno pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Amukito amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito yokhudza za anthu olowa m'mayiko osiyanasiyana ya Better Migration Management Program imene lakhazikitsa ndi bungwe la International Organization for Migration IOM. Zambiri mulipoti ili la Jensisi Moyo. Ntchito ya Better Migration Management cholinga chake nkufuna kukonzanso malamulo ndi ndondomeko zokhudza kulowa m'mayiko komanso kuthana ndi mchitidwe wozembetsa anthu mu Africa. Nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukito yati ntchitoyi ithandiza boma kuthana ndi mavuto omwe alipo okhudza kulowa mdziko muno komanso kulimbitsa chitetezo cha m'malire. Ife Malawi tili munjira imene anthu akumakonda kugwiritsa ntchito kuchokera kumpoto kwa Africa kudusa kuvuma komanso kumapita ku South Africa. So anthu ambiri amakonda kugwiritsa ntchito njira iyi.
ndi chimene tikufuna ndikuonesesa kuti tatseka kwathu kuno kuti anthu ochita human trafficking asaone ngati kodusira. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la International Organization for Migration IOM a Jeremiah Joshua wati bungweli likugwira ntchito limodzi ndi boma pothana ndi mavuto akuluakulu okhudza anthu omwe amalowa mdziko muno mosavomerezeka komanso omwe amazembetsedwa. Mawu ake kazembe wa mgwirizano wa maiko aku Ulaya wa European Union Daniel Aristi watsindika kuti nkhani yokhudza anthu olowa mdziko ndi yofunika mgwirizano wa maiko osiyanasiyana. Ntchitoyi yomwe ndi ya zaka ziwiri ayikhazikitsanso maiko ena aku Africa ndipo ikuchitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku dziko la Germany kudzera mbungwe la GIZ. Bungwe la Dr. Jane Ansah Foundation lapereka thandizo la chakudya kwa anthu achipembedzo cha Chisilamu amene amapemphera pa mzikiti wa Al-Asala mtownship ya Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Polankhula atapereka thandizoli, mkulu wa bungwe la Jane Ansah Foundation Yusuf Ntenda wati apereka thandizoli pofuna kufikira anthu achikulire, aulumali, akhungu la chialubino komanso ana amasiye pamene akukondwerera kumasula mwezi wakusala kudya wa Ramadan. Mawu ake mkulu wa pa mzikitiwu Sheikh Abdul Rashid Kananji wathokoza bungweli ponena kuti chakudyachi chithandizira Asilamu amene ndi osowa mu nyengo ino yokondwerera Eid al-Fitr. Thandizoli limene ndi la ndalama zoposa 2 miliyoni kwacha ndikuphatikizirapo ufa, ndiwo za soya, shuga, mafuta ophikira ndi mchere. Cholinga chenicheni cha foundation iyi ndikuthandizana ndi anthu amene ali ovutikisisa, amene amasowa zithandizo zosiyanasiyana. Magulu amene timayenera kuwafikira ndi kuthandizana nawo kuli anzathu aulumali, maulumali osiyanasiyana, komanso amene anabadwa ndi khungu la chialubino, komanso achikulire pa chizungu timati elderly. So anthu amenewa ndi amene timayang'ana kwambiri chifukwa choti mabungwe ambiri amapezeka kuti akuthandiza ndi anthu koma magulu amenewa amaoneka ngati kuti amasalidwa mu njira zosiyanasiyana. So titakhala pansi ku Jane Ansah Foundation tinapeza kuti kumene tingakwanise kubwera kuti tizathandizane ndi anthu ndi kuno kumpingwi kumene kuli mzikiti umene uli kutali ndithu nsewopita ku St. Patrick's. Ife tikhala othokoza kwambiri kuti po tikumbukira bungwe limene lila Jane Ansah chifukwa sitinali oyembekezera kuti zinthu ngati zimene zitha kuchitika mu nthawi ngati ino. Koma tingopempha Mulungu kuti Jane Ansah basi zabwino ndi ena onse amene abwera nawo kuchokera ku njira inshallah. Thandizo limene ndilofunikira kwambiri pachifukwa chonena kuti mu nthawi imene tikumasula pamakhala kuti pali anthu ena amene tili ovutikisisa kuti sitimatha kukhala nawo kuti tisangalale monga ngati kumbali ya chakudya. Tikatha kupemphera timakhala ndi chakudya chimene timakhala kuti tisangalale chifukwa chakumasula Ramadani imeneyi. Ndipo mwana wa mtsogoleri wa dziko lino Tadikira wapereka thandizo la chakudya chosiyanasiyana kwa manja 300 mboma la Balaka. Iye wati wapereka thandizoli pofuna kusangalala limodzi ndi Asilamu amene akhale akukondwerera chisangalalo cha Idi loweruka lino. Simeon Shumba wadza ndi ripoti. Polankhula pamwambo wopereka thandizoli, Tadikira anati anachiona chofunika kwambiri kuthandiza Asilamuwa pomwe akukonzekera chikondwerero cha Idi loweruka. Apa Tadikira apempha Asilamuwa kuti adzigwira ntchito molimbika ngati njira imodzi yotengapo gawo pa chitukuko cha dziko lino. Choyamba ndichoti ino tione nyengo yomwe tili mu nyengo ya Ramadan yomwe anzathu achisilamu amakhala kupemphera. Ndiye nachiona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tizakhale nawo tizathandize pang'ono ndi chakudya chosiyanasiyana kuti chathandizire pa moyo wawo ngakhalenso mene ali mu nyengo ino ya Ramadani akukonzekera Idi yomwe itakhale mawa. Uthenga wanga kwa Asilamu onse mu nyengo imeneyi ndioti akhale okonda kupemphera, azika Mulungu patsogolo, akhalenso olimbikira mu zintchito zawo zomwe amagwira tsiku ndi tsiku cholinga kuti dziko lino likathe kupita patsogolo.
mawu awo wapampando wa bungwe la Muslim Association of Malawi Sheikh Fahad Kamsuli ndi wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Sheikh Ismail Afiki Ntigo anati nzosangalatsa kuona kuti banja la Mutharika likupitirira ndi chidwi chake chofuna kuthandiza anthu osowa mdziko muno. Ifebe ngati Muslim Association tikuyamikira thandizo limene labwera kuno ku Baraka chifukwa bwana state president athu Professor Arthur Peter Mutharika thandizo limene analiyamba kalekale sonza kuti even nthawi imene sanali mboma amatithandizabe ngati Fasilamu makamaka nthawi ya mwezi uno wa Ramadhani. Choncho mu nthawi yakuti ali mboma akupitirizabe program imene anayiyamba mu nthawi imeneyo. Choncho chinakomera after kugawa zomwezi kumangochi adaunabe kuti abwereso kuno ku Baraka kuti phindu limeneli la phindu la Fasilamu mu nthawi imene kwasala siku limodzi kuti timasule kusala kwathu. Mawu athu makamaka ifa Muslim Association opita kwa guest of honor athu tadikira Mutharika tiyamikirebe chifukwa chakuti program imene bambo awo anayiyamba iwowo ngati mwana wa state president athu apitirize komanso awathandizira anthu ena ma district ena amene mwena kumene kungafunikire thandizo kuti awathandizire. Choncho tikwa tsimikizira kuti muthandizo limene aperekali ndithandizira kuti anthu athu amene ali osowa likhale kuti lathandizira kumbali ngati imeneyo kumene anthu ena amene ali kupeza kwa kubwerera kumbuyo kuti apeze kuti thandizo nthawi ino ya chikondwerero cha Idi. Simeni Shumba, MBC, Baraka. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tuonenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu mdziko muno pamene akhale akukondwerera Eid al-Fitr. Boma lati likuunika malamulo oona za anthu amene akulowa mdziko muno pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Ndipo ripoti lathu lapadera likuunika zogwiritsa ntchito luso lamakono lopezera uthenga la makina a intaneti lotchedwa AI pofuna kuthandiza odwala. Popitirira nkhanizi, kodi mumamva bwanji mukuona adotolo akamagwiritsa ntchito luso lamakono lopezera uthenga lotchedwa AI akafuna kuti akuthandizeni kapena kupeza vuto limene muli nalo mukadwala? Kodi mumakhala omasuka? Anthu odwala, madotolo komanso akatswiri nkhani za umoyo ali maganizo osiyanasiyana pa nkhani. Muripoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Jackson Sejari akuunika za nkhani yokhudza ndi kagwiritsidwe ntchito ka AI mzipatala za mdziko muno. Akaunda Gondwe ochokera ku Livingstone boma la Rumpi anabwera ku chipatala cha Wes Medical Center mu mzinda wa Mzuzu. Pofika pa chipatalachi Agondwe analandiridwa ndi madotolo ndipo monga odwala onse analowa mzipinda zingapo asanalandire chithandizo cha zaumoyo. Pozindikira kuti madotolo ena amagwiritsa ntchito luso lamakono lopezera uthenga lotchedwa AI zomwe odwala ena sakondwera akaona kuti zikugwiritsidwa ntchito pa iwo, Agondwe anati ali ndi malingaliro osiyana pa nkhani iyi. Iwo anati kubwera kwa AI kuli ndi kuthekera kothandiza madotolo kuchita kafukufuku wabwino wa vuto lomwe munthu odwala wabwera nalo ku chipatala. Ineyo ndimamva kuti apapa chithandizo chilipo chifukwa munthu akafika pamene walekezera ayenera kupeza chithandizo kwa anthu ena. So pamakhala kuti nthawi zina pali zinthu zina zinachitikapo kwina ndipo anthu aja anazipanga motani. Abenira Jeke ndi mmodzi mwa anthu omwe analandira chithandizo cha zaumoyo pa chipatalachi ndipo anagwirizana ndi mfundo yomwe Agondwe ananena ponena kuti pakufunika kusintha kaganizidwe pamomwe anthu odwala amazionera zinthu kamba kuti luso lamakono lofalitsira uthenga likunka patsogolo. Somehow akamakhala kuti akusakasaka pa intaneti zinthu zoti malo moti akugwira kuyeze pena ngati patient umadandaula umaona ngati kuti sakukuthandiza komano mwina kwa iwo amakhala kuti akuperewera information ina yokuti aonjezere. Poyankhulapo pa nkhani mkulu wa chipatala cha Wes Medical Center Dr. Douglas Lungu ati kubwera kwa AI kwathandizira kuti zotsatira zizituluka mwansanga koma ngakhale izi zili chomwechi iwo analimbikitsa madotolo kuti asadalire uthenga ochokera ku AI kokha koma agwiritse ntchito ukadaulo wawo poyeza nthenda ina iliyonse yomwe ikufunika kuyedzedwa kamba kuti nthawi zina uthenga ochokera pogwiritsa ntchito AI umatha kukhala olakwika malingana ndi mmene dotolo wagwiritsira ntchito.
Kagwiritsidwe ntchito kake AI pali njira zina komwe zitha kukhala ndi zolakwika. Chifukwa ngati iwe mwini wake ngati dokotala sukuziganizira bwinobwino ndiye kuti ungotenga zilizonse zomwe AI ikukuuza iweyo ndiye kuti utha kuponyesa zinthu. Mkulu wa chipatala chachikulu cha boma ku Mzuzu Dr. Doris Kayambo anati sikuti uthenga uliwonse omwe umapezeka pa masamba mchezo umakhala woona, kwa madotolo ali ndi malo awo omwe amathandizira kuti apeze uthenga oyenera kuchokeranso kwa madotolo anzawo akunja maka pa nthenda zina zomwe ndi zovuta kuzipeza bwinobwino. Kumbali ya chipatala ngati kugwiritsa ntchito internet kumakhala ndondomeko yake imene timagwiritsa ntchito komanso malo ake amene timayang'ana. Malo amene timayang'ana ife amene ali ololezedwa ndi malo ena kuti anaunikidwa komanso kumakhala katswiri osiyanasiyana amene amabwera pamodzi kuzatipatsa uthenga oyenera kapena kuzatipatsa information yoyenera kuti yathandize ma patient athu. Koma vuto imabwera ikakhala kuti munthu uja sanatenge nthawi kuti aone kumalo kumene akutenga uthenga uja. Kodi utenga malo oyenera kapena ayi. Mmodzi mwa alembi ku unduna wa zaumoyo a Beston Chisamire anati kubwera kwa AI kukuthandizira madotolo kupeza uthenga omwe anaphunzira kalekale mkalasi okhudzana ndi ntchito yawo ndipo anawiwala kuti awupeze mosavuta. Iwo anati pamene dziko likupita patsogolo pa luso la zamakompyuta, dziko la Malawi likuyeneranso kupita patsogolo monga mwa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Pa ntchito ina iliyonse kaya zaumoyo kandi zauphunzitsi pakuchitika makafukufuku osiyanasiyana zimene munthu anaphunzira 5-10 years ago ndi panopa. Ndiye ngati dokotala kapena wa zachipatala akupanga search pa internet kuona kaya kudzera mu artificial intelligence zimene zikupangira ndizongomuthandizira wachipatalayo kuti apeze information ina yambiri yoti amuthandizire kugwira ntchito. Ngakhale luso la makonoli ndi labwino koma akatswiri a zaumoyo ati pakufunika kuti azachipatala maka madotolo aziyamba kaya ayeza anthu vuto lomwe ali nalo pogwiritsa ntchito zipangizo zovomerezeka asanayambe kafukufuku pogwiritsa ntchito AI chifukwa umoyo wa munthu ndofunika kwambiri. Dr. Evelyn Chilemba ndi mmodzi mwa omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo ndipo akufotokoza motere. AI akhoza kuti uzira but ifeyo tipite patsogolo kufufuza bwinobwino kumugwira patient uja kaya kumuyesa magazi kaya kumuyesa blood pressure kaya kumujambula kuti tione ndithu kuti kodi vuto lake kugona pati. Dziko la Malawi lachilimika pokwaniritsa mfundo za umoyo poonetsetsa kuti anthu ali ndi moyo wabwino potengera mfundo yachitatu pa ndondomeko zokhazikika za chitukuko zotchedwa Sustainable Development Goals mchingerezi yomwe kukamba za nkhani iyi. Kuonjezerapo dziko la Malawi likulimbikitsa mfundo zotukula luso latsopano zomwe zikupezeka mu mfundo yachisanu ndi chinayi 9 ndipo pakali pano dziko lino layika mtima poonetsetsa kuti uthenga omwe ukupezeka mu zipatala ndi olondola komanso ukuthandizira kukweza ntchito za umoyo. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lipereka chigamulo cha belo kwa yemwe anali mkulu wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka ya immigration a Charles Kalumo kudzera pa makina a intaneti. Lawyer oyimira Kalumo a Crispin Ndalama ati izi zili chomwechi kamba kakuti oyimira boma pa mlandu anachoka ku bwaloli atadikira kuyambira mmawa mpaka na masana zimene zachititsa kuti bwaloli libwere ndi ganizoli. Pakadali pano Kalumo akanali m'manja mwa polisi pamene akulandira thandizo la mankhwala pa chipatala cha Kamuzu Central. Oganiziridwawa anawamanga la Mulungu lapitali pa 15 March chaka chino powaganizira kuti anagwiritsira ntchito ofesi yawo molakwika. Loli tinabwera ku koti kuno anatiuza kuti adzapereka chigamulo pa pempho limene tinapanga la belo komanso mapempho ena amene tinapereka ku koti. Amati chigamulo chikhala nthawi ya 9 kummawa. Ndi nthawi imene makwana 9 tonse tinali tili kuno komano zikuoneka kuti koti linatanganidwa linali ndikuthekera kuti lipereke chigamulo chija chama 1:30 chama 2 masana. Koma nthawi imeneyoyo anapezeka zoti apolisi achoka akuti abwerera ku area 30. Ndeti tayimbira phone kuti abwere ananena kuti iwo sangabwerere. Nde titaona amene zinali zinthumo akoti anapereka chitsogozo chonena kuti angotumiza chigamulocho kupita ku email ifeyo amene timayimirira. Nde zimene zachitika tsiku la lero.
nzika zokhudzidwa pansi pa gulu la People Power Movement lati ndi lokhutira ni momwe nkhani ya ndalama za anthu opuma pa ntchito mu ndondomeko yofuna kugula hotela ya Amaryllis ikuyendera ku nyumba ya malamulo. Wapampando wa gulu liya Edward Kambanje ndi walankhula izi pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre podzudzula mabungwe ena amene akufuna kuti anthu okhudzidwa ndi nkhani atule pansi maudindo awo. Malinga ndi Kambanje, pempholi ndi losayenera kamba kakuti kafukufuku pa nkhani adakali mkati. Mwazina iwo ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kamba kudzipereka pofuna kuthana ndi mchitidwe wakatangale pa thumba la ndalama za opuma pa ntchito. Nkhani zimenezi ife timafuna tiwaunikira Amalawi kunena kuti chidwi chathu chakhazikika ponena kuti tikufunitsitsa nkhani imene iyende mwachilungamo, komanso anthu amene akufufuza, mabungwe amene akufufuza pamapeto pake Amalawi adziwitsidwe zotsatira za kafukufuku ameneyo, ndipo uyo amene atapezeka kuti sanachite bwino mu nkhani zimenezi adzalandire chilango, chifukwa thumba la pension fund tikaliyang'anitsitsa ndi thumba limene lidakhazikitsidwa ndi cholinga chonena kuti amene akugwira ntchito lero akadzapuma pa ntchito adzapezepo kanga chepe. Ndi nkhani yofunika kuyilondola bwino. Ifeyo ngati nzika tinawo udindo woonetsetsa kuti ndalama zimenezi zikusungidwa bwino, zikuyang'anidwa bwino ndi adindo. Komanso timafuna tithokoze a President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha chiganizo chimene anachibweretsa akupyolera mukalata imene tayiona yonena kuti iwowo ali ndi chidiso chachikulu pa nkhani yokhuzana ndi kafukufuku ameneyo, ndipo anatsimikizira dziko kunena kuti iwowo sayikira kumbuyo munthu wina aliyense amene atapezeke kuti sanachite bwino mu nkhanizi. Koma tili pomwepo ifeyo timafotokozanso kufunikira kolemekeza nthambi zimene zikugwira ntchito imeneyi, kuti tidikire kuti nthambi zimenezi zitiunikire kunena kuti kodi amene sadachite bwino ndi uti, kuti pamapeto pake tipindule naye kafukufuku. Sikuyenera kuti lerolo munthu wina adzinena kuti auje ndi auje atule pansi udindo pamene kafukufuku ali mkati. Ameneyo kwa ife tinaona ngati kuti sizoona mu nthawi inoyo. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika apereka mafuno abwino kwa asilamu mdziko muno pamene akhale akukondwerera Eid al-Fitr. Boma lati likuunika malamulo oona za anthu amene akulowa mdziko muno pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Ndipo lipoti lathu lapadera likuunika zogwiritsa ntchito luso la makono lopezera uthenga la makina a intaneti lotchedwa AI pofuna kuthandiza odwala. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wilima. Madzulo abwino. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popumpa madzi ochuluka. Komatu kuno